La definición de un río sí, te la van a decir, pero cauce que transporta agua, pero no, es muy amplio, creo que no sé, no me alcanzarían por ahí las palabras para definir lo que es un río. Pero un río es vida, es todo. Un río transporta vida. Sin agua, sin un río, grande, chico, como sea, es vida. Para las comunidades originarias de la zona, el río tiene un propósito. El río tiene lo que las comunidades originarias le llaman ñem. Tiene como un espíritu. Tiene como un espíritu y muchos espíritus que lo habitan. Por eso cada vez que una comunidad originaria de la zona tiene que hacer algo con el río, tiene como costumbre pedirle permiso. A nosotros desde la civilización occidental como que nos sería gracioso pedirle permiso a un río, pedirle permiso a un cerro, pedirle permiso a un arroyo para pasar. Pero las comunidades originarias acostumbraron a que el agua tenía un sentido para ellos y entonces por lo tanto había que tratarla como un hermano más. Eso es decir, hermana agua, hermano fuego, hermano cerro, que ahora nosotros ya traducimos tan libremente, tiene que ver con esa cosmovisión que tenían las comunidades originarias, sentirse parte de los ríos. Y el río, no sé, es parte de mi ADN. Llegué de muy chico y escuché en él las historias de mis abuelos, ¿no? Cuando todavía no había luz, cuando mi abuelo se sentaba a la orilla del fuego y nos contaba la historia del río, ¿no? De cómo llegaba, de cuando el río no tenía ninguna contención, de cuando el río era libre, nos contaba, ¿no? Que llegaba con el verano, con todo su caudal, trayendo noticias de la cordillera y nos dejaba en el invierno. Descansaba cuando era un río estival, ¿no? Esa es la historia que tengo de mi atuel, que lo llevo en el alma, ¿no? Lo llevo a donde voy lo llevo en el alma. ¿Sí? Uno quizás analizando los sedimentos de la llanura, esas areniscas que va transportando ese material tan finito, es parte de la historia de la cordillera, porque el río Atuel también se encargó de transportar la historia de la cordillera. Nosotros podemos interpretar, analizando esos sedimentos, qué tipo de rocas atravesó nuestro río Atuel, ¿sí? Hablamos que nace en cordillera principal, donde el marco geológico es magnífico, donde hay rocas de todos los tipos, donde tenemos actividad volcánica, glaciares, presencia de mares. Quizás algún fósil logre sobrevivir todo el transporte que hizo esos 400 kilómetros del río Atuel y encontremos un fósil que es marino, que el río Atuel se encargó de transportarlo y nos cuenta la historia de que la cordillera de los Andes en algún momento tuvo
el mar. La vida se forma al lado de los ríos. No hay ninguna población, ninguna, absolutamente ninguna, desde la historia de la humanidad que se haya desenvuelto en un lugar que no sea un río. El ser humano estamos como conectados con el río, somos parte del río, te da la vida, entonces como que te arrimás a vos mismo, es como un espejo. Desde el naciente hasta que se embalsa es el río naturalmente, ¿sí? Ya una vez que el río se embalsa y se desvía en los canales, acequias, en algunos brazos o en nuestro caso marginales que tenemos, ya si bien sigue siendo de alguna forma un curso, o el agua que sigue un curso que el hombre le da, ¿sí? Ya el río ya no sigue su curso natural, sino que el hombre se lo da. Es un impacto negativo. Todo ese agua que en su momento seguía su curso natural y servía para la flora nativa también, la desviamos, secamos parte de los humedales y quitamos el agua de esas zonas naturales. Entonces nos encontramos frente a dos problemas. El hombre viviendo en un oasis frente al agua, digamos, y a cómo debemos aprovechar ese agua que tenemos, ¿sí? Y lo nativo, de alguna forma chocando con la mano del hombre. Ese sería, digamos, el principal problema ahí. ¿Cómo podemos hacer para que el impacto que generemos en la naturaleza sea de la menor medida posible? Los puesteros del Atuel, gente de manos curtidas, hermanos de veranadas y de un río que da vida. Viviendo allá entre los cerros, entre cañadas y alturas, buscando para su crianza un real y buenas pasturas.
mujeres sacrificadas, hornos de pan, leña y tiempo, los sueños de una familia creciendo al calor del fuego. Las puesteras y puesteros que en el Atuel han nacido quieren que siga nevando para que no muera el río. Su andar es una plegaria que se va llevando el tiempo, un susurro, una esperanza, hecha de arena y de viento. Acá en el cañón también hemos tenido presencia marina del Atlántico. Aquí a través de la geología, a través de nuestro río Atuel, podemos hacer toda una interpretación gigante del marco y de todos esos terrenos que atravesó el río Atuel. Y lo curioso sobre todo es también lo variable. Uno cuando ve el cañón del Atuel, ve muchísimos colores, ve muchísimas variedades de tipos de rocas. Bueno, cada color de eso, cada tipo de roca nos muestra una historia geológica, un pequeño ladrillo de esa pared que se construyó a lo largo de toda la historia geológica del cañón del Atuel. Y hay un autor muy precioso que se llama Galileo Vitali. Hace una comparación entre el río y la persona humana. Que el río es al comienzo alocado, así como si fuera un niño, que luego se va un poco enderezando cuando es un joven, que ya cuando llega adulto prácticamente vamos a decir, le ponen un dique de contención o le ponen un canal marginal y al final, el río, como el ser humano, se pierde, se diluye.
Actualmente pienso en un río como otro ser más. Es un ente que tiene vida. Hasta hace un tiempo, cuando estaba como muy atravesado por las cuestiones técnicas y científicas, pensaba que el río era un curso de agua. Pero ahora, últimamente, estos últimos años, a partir del activismo en la defensa del agua, estoy sintiendo el río como un ser vivo más, como alguien más que siente, como alguien más que late y como alguien más que nos ha estado acompañando durante miles de años. Eso es innegable, ¿no?